ningo chiande ko bali baga egere bimanyekani nga kero yo monka yakorwa inkia gokora turandi nchire yega gosento kore Ogosara Omwana Omonyaroka igo ikaransa wike ikaransa sero ya otubaise gosuka asege kagiensa eya manenu sukorbono egere turasanga asoboime gendera gotubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na tuli live na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube ne namba yesimi neregabo ase TV yao na bogotomo kubulia kwao na bogotomo komenta kwao na kende gionse kerengera likelio bwate igoro yengana Ogosara Omwana Omonyaroka ekerongo cha kubali baga tuchake igabona lito chake tumwanchu murigereria na inde tutigwa magega. Karibu sana ase studio na gokire kubarura aiga no Ndizi TV limoko igwa neri nchakero ko kwana gwoko be mataria nabo kotebi mwanchu murigereria ngana kyokorokwa nkayokorwa na ndinkyo gokora banyare kumanya egere tumanye guchaka bia muno mwanchu motegereria samarita nkurukwa Grace Kirubo ngokora ne kiombe getaria serikali gekurukwa Manga hat egotokari asinyamira stokorega asie nyinge ase oko semi abantu baito igoro yo kusara kwa bana abaisike negasiende nande nyinge bia muno asante sana Grace katika tianto bwate lichuma limani montomani ochira se studio egerara sanga na into aberata tukaribu bia muno sana sogo tukaribisha ase station ya Ndizi TV nchego nkuruku Walter Mounde nchana nkubwatira na Omwana Grace ase kiombe kya Manga hat ase ogosomia abantu baito igoro ya Manga Ogosara kwa bana baisike amona mangane chisegi chianka Manga hat ngubwatira ne mashirikande kuna International Solidarity Foundation kuna SICOM yekoro ku Center for Community Mobilization and Empowerment kuna Nyamira North Women Circle kuna usinya CBO so na Manga hat ne bwate project ya oto ya FGM na babande na barabungu bwatara na bare ase ebintu awao igo twensi igo tokorega ase amo asensemo ya Kisi na Nyamira County gusomia abantu mono ngana kitogusiria Ogosara kwa bana Chinyaroka amona amangane chisigi chianka kwete bunaga Ndizi TV kirenga ki gotanga somorenga abantu baitanire tabanire mangana na mangara sechinka eganga yaito noko yasiria okay mbia mana sana Walter na Grace na mbatege gase studio ekarato kwanira igoro yesegi yogokora Ogosara Omwana Omonyaroka ne chisegi chegenka echichimanyekane tubuna gender based violence igobano tigato chake asensengima gosewe ensengima mineti asekenyere ime kero mwaka obutukini gobokoro kyabona nkonyoro ore gwetania abana n'abasubati chimiloninye nigo konyora nga bakorirwe gekoriki yo kwarokia Ogosara abana banyaroka nonye n'abasubati inkieke kiagerire obutukio bokworokie omubaro mutambiga gosomo nene nekere byombe birororo bigenderete kurwania igoro chenga bado egap nero gosiri bagandiro nonye mogenderete gotema inkiekane ne mono keireire engane yetatageti koera kabisa ensengima osetoratiga nonye ensengima usiya itoga ige county eto ya Kisi na Nyamira inkieke keireire obusali obumwana Omonyaroka botara ikomo elio nganonye byombe biro bikagenderete kurwania tochakere Grace ambia mono amangana na Manga kogera esegio yo Ogosara kwa bana baisike taraera nande nonye twamekiri atuanke bad sabari netigarete ringa na ritangani ne ringa Ogosara kwa bana baisike gwachitebuna culture y'omuntu musi utamaduni yaitu yani nabutu wakine totomaite ng'omwana omweske goikasaru nande ekero kurigererbuya sababu chiri abantu bagasarira abana baisike abo kumachikoranga ase oko obumanyi bwabo n'echingia chiarenge mono ingakeri amaega igobona abantu baito monto mubusi gotaka amaskani y'omwana omubusi gotaka amaskani y'omwana omwisika amaskani ye family onyora ngamba bwaterete ngane yega sana yo Ogosara kwa bana baisike
yubone gano tokotema kubatebi nga yaya Ogosara kwega maybe nkubwati buya bonde bwensi gochiasa omwana bwiske yaba konge kwera ntumaete nga bintu mbire utamaduni nere ekoba angene enkoro yaito muno kugochana ndi gento ya kabere egento gego kiagerana esege yabere enkong neri nga emiaka y'Ogosara abana bwiske yakeire nsimono omwana agosarwa atamanyeti omwana agosarwa atamaeti nga nasaru omwana agosarwa nyagitari ase yani obochenu bure yakwera ngoteba turi ng'Ogosara kwiga nabo koraretera omwana amarwaire y'omubere kwanyora ng'omwana oiri nyagitari osarirwe n'abantu basomerete obunyagitari ase enchira yeke bunyagitari bono esege yabe enkonge kwera nene kirito gotebia abo ibori bagoteba ng'a bono onya abanyagitari abanyene nabo bagotusarera abana inumbara bimo gotokana ande gokorigeria egento kende kwanyora ng'a Ogosara gwaito kare abana baiske bagasarwa erinde bachikonyomba lakini rero igo mwana omwisika agosarwa nando ogenderera amasomo bono moibori yako gotebi ng'a inche na motankani omwana one ni musara anche bado ne skuru agenderete tenga buna abamanyi n'abakuria mono mono ekero buna omwana omwisika asariruga otigire skuru ochire konyomba ntubone bagoteba ng'a Ogosara okonkori kobe ekwera ninsara omwana one bado nkwenda arasome nande achaba omonto mana bono kwanyora ng'esege yabeire weak nandi kogocha ase eserikari yaito ngeetetie amachiko yatemererwe amachiko amange sana amaya ayagotanga Ogosara kwa omwana omoiseke lakini bono bantu baito mbachieti komanya ng'a otatiga okobwatwa nki nande gekogera mbwenderete gotiga omwana Ogosara omwana omoiseke bono okoba yokwoba okobwatwa ekwera eserikari ere yatebete Ogosara akobwatwa bantu baito bachire chini ya maji bachira underground ekwera bono esiri yabeire nene bono kwanyora ng'a bantu mbamaeti otatiga serikali gukana inki nande kende gekogera tubwente gotigera Ogosara abana abaisike bono abu nonto togosaba buna eshirika etari eserikali twaretera abantu obumanyi obwonge ekwera amang'ana nare amange gochima abantu batamaite chimiti nchire chinyinge chiarengi chigosara abantu batamaite bono abu no togosome twabatebi obube korwa esaidi ya afya korwa esaidi ya amasomo y'omwana omwisike korwa esaidi y'erichiko erinde abantu boka batwara obumanyi erinde boka bamwe ng'a bono inche natigire Ogosara omwana omwisike mbia mono sana Grace timaite Walter gosana no bwate ebirengere bindi byao ng'ankieke kiatangire ogokora esege y'Ogosara omwana omonyaroka ayabona muntu musacha kora kwanira ngo esaidi y'obosacha alafu nando kwanire bono okimwanya bantu ng'ankieke gosikia berege kongo kuna Grace atebire enabo kene kirego nainde most of the reasons chikogera Ogosara kwa bana baiseke gotarakea korende ebisako ebinge ebibi Ogosara kuna Kenya tugwate ebisako 22 ekero kurigeri ogotukibwa omwaka oyo muguchio yonde ebisako binde ogotukibwa abo nkoro kibolenga chinambango genda chirense lakini iga gusi chinambusito baade chire igoro osikorigereri gusi abantu basometa osikorigereri Masai abantu basometa ororo compare na into abantu baito n'abasomo bomanyi boito mbere igoro lakini kero okorigereri percentage yaito y'Ogosara abana baisekegere 84% so igotore igoro ya abamanyi Ogosara abana baiseke despite ye facting antu ndobata obumanyi bore igoro so abagusi baito mbatarerete kemileke naenda bagoteba ng'a yenere enchira yaito yokomenya nonye kirenga chinchira nichi nyinge twara komenya twatigire twachibekire ensemo bono tokomenya chinchira chingao namba ya kabere omogusi nare unique omogusi nabwate sirire igoro sana omumanyi kera korege ndukia yengorangirira n'abantu bamwabo bashare bokuria gaiga sometimes ngoraenda torororo ase abasane baito bakorega sibune barabukera bagosara abantu bamwabo igo bakobareta nonye mpara batara na barabo
lakini iga konyora omonto abwatete omonyagitari okoboko mababa iga gotara yaya omwana aigoriberera ndagete kurigeria omonyagitari amokonye chinsa iga omonyagitari osoire nyomba osarira omwana osokire ochire ende kwanyora egente kiekere siri y'omonto oyo omosubati gweka yoringi n'omwana so esiri has been the problem we see even for surveillance because into what chiko our chief n'abantu bose bari barase administration mbare tasks go ensure nga richikeria very implemented but asande unaboniga iga West Pokot wiki yamwe aitire abantu about 4 mbabwata Bw'Ogosara Omwana Omoiseke this December abantu almost 16 mbabwate tukuria but iga usi si rahisi usikie mtu ameshikwa the problem is secrecy abantu baito igende kebakora no bobisi bolegoro but we are hoping other than ko gotarire gente kena ko gakora sigesonte abantu baito mbutwara obo manyinga nke bwato bobe bwaye na ndo bobo na bobo ko gara togateba yati gatogetike mbia mono sana ekero gusi yaito ekoba ranked ebwate ebikorwa binge mono ase orugongo rwitu rwa gusi ya Kenya ngima ngo ntu arenge gose namba 3 kisi county ito ya Kisi gose namba 2 wone yu kworokinga ogusi yaito twiranire magega no nyembali mugusira engane yiga more abarwanireri gose bali more omostari omutwe kwana kyange ibintu ebinkwera bire no nyesegiye kere ya serikali yuka twarorire nga tekunyara kwera guika abantu babwatirane wano mwasoire ime buna amashirika atari aya serikali kweneke guse musire mokore esege yiga kurende bado ebikoro bimbigendrete gukorekana ine abagusi baito no gutamanya gose no bosiereri babwata abange gose nemermo yebyombe bibuna ebyombe byeno naino mutari gukora burungi nabona nitokwira na sorry tumakwanda se Grace gusi una kwalibeka obosiereria mbore igoro obosiereria bweri chiko abantu bamintongo takabale baroranga ende ko tabanga riche kondiro ebona ningo gwatirwe okore iruba so and with this high level of secrecy tokunyara kunyoranga muntu gwatirwe muntu atwarire example ku ruhororo namba ya kabere other than obosiereria abantu bamintongo takabale bakore gento gwa avoid kende manyete usikoboria abange bakote inga Bw'Ogosara Omwana babo egera bagocha gukina bacha ko bacinyaroka cie bangete batabwati ogosanga ngaru se basari gitasi kinyoro ngo omwana tacha kono ko muletere bimuraso omuchi tacha konyoro burto bwa mapema ache gukina ke bangete kago soma abakaka emia kago chawika anyora umusacha agende bwaye so umugusi oito rika wendo kwikaransanse n'abana baye nyaroka bagambe amochoke amotebingana kyakomenya igako musara kera musariro manyanga bonoko akolide kera mugwato kire gayiga gutira ikire myaka iri buna 12 13 14 tokorokanga the teen years kwenda mbake myaka 19 tabu ati time yo gwikaransa nere kera mo wasemia ngana ki awende okina omwisi koyo kaweka 12 13 years nonya kasarira bado kwanyora ngosoire kominyoka round bado kwanyora ngonyolero burto bwa mapema kero kurige botuki Bw'Ogosara gotore namba 2 kero kurige botuki bwa teenage pregnancy amarita mapema tutanganyine asiki you see that is the question to wenda kweboje onye Bw'Ogosara abana bayitegera mbachi gusanganga na asiki bado tubwate tore namba yamo tutanganyine
kirengaki hata saa hii vile tulikuwa tunafanya mtihani KCPE, KCSE. Abana wetu mbarenga barenge gukora matemu bado kibare bari babwatu bulito usawandi bagakorera nyagitari bayiboira abana. So that is the question tugwente kwibori buno mukusi asiki why asingincho bakorega ntekemo wa avoid ekende wa avoid ekende wa minto magwente ko manyanga ayebuno muibori, be it a man, be it a woman, ne banga nise osayengina umwise koyo, you have a responsibility yo kwanero mwise koko egera mutenga na kya komenya. The best way of parenting omwana egera atware morality ngia usatachi gusangangara buna bagotema no como kwanera como orka lingana kya komenya actually tali como sara. Okay. Ndo chengo yoira ni riboli kigima bono nkoboli gentonkere mwa gendrero gotebanga tuli number 2 ase Ogosara kwa bana banyaroka lakini ando nyoranga mundu tayo nakubwato korugusiga iga gosekisi county gose Nyamira nga batokire bakwarukia bana banyaroka then obo bisyo bomborobi onye bado botukibo gworokie tuli namba 2 igongo kora bali bamanya nki abantu batana kubwate rukisi yetu mbo bisikyo bono borabo ekero already tomanyekanete tuli namba 2 nkai bakorusyo botukyo batana kubwata abantu abayiga because goikoete oyagotebie ninsarire umanye kubeko mubaroyo umanye gocha ne sabu yawo nga account ya Kisi igo bali namba 2 obo bisimboro byo bono nkyo monta abantu batana kubekero biara. In fact, the biggest challenge to what I say here FGM no report. Okay. Reporting. Paka tuwa korirubu tuki nande ntoge nreto korirubu tuki research kumanyanga njira kitura nyore tokonye abantu baita bare community members bake report uru Ogosara ne report ekige kero chiakiro na kitura akoriri ndi chisoke mutu chiende mutu paka chikira abantu bakwirubiara. Omochando monene tubwate abagusimba mbaika tugatwara inche na mwane ayari mwana okanayo naro nteto kugambira abana bane bokana nteto kugambira mpaka ika bado nandi nyomba mwago kwanyora ngomongina no mugaka bado nandi mbare kando mongina nero maita mangane Ogosara omugaka namanya gosita kumanya kwanyora nga mbari concerned mono igoro Ogosara okoiga problem ya motobwate neringa ngenja abana abayiga bagusaru saingine tokumanya ekwera nyagitari asari ruse no munyagitari ocha matukabira matukata iga rero igabona cyabo korona cyacha bantu bari gutarana umwana no mwakia okora nyombo umwana niri kubabwate nyomba bantu bari kumanya ande ngo ikerere nk'abantu nabamanya ekwera guika bande bamanya ekwera ebisangi badombiroro rebyombe badombiroro yani tukunyeroke don't care attitude yani mbari koranga ekengento kiamana kiwendrete wakirweryogi nandi buna nateba mapema okobu Ogosara gweito ande kore abantu bakwiranga nkuri konene mono nkubwati madhara mabe mono so onde tari koranga inki kiamana ndachigoswera nando obwoba mburasa abantu baito obwoba fear of victimization abonko banga ndachikomoswera achikobwato igobona obobe bwangichere abana bayenka ibagotigara mpaka nando bwoborogi mbororo ndamoswera nandi nimaitenga maybe ande tari muyamangana yegantu yabwata sebinyoro tari wochigontiga kwanyoranga there's a lot of fear kwanyoranga nena abagambi baito boka ibabwato obwoba ochakere kurubari ba grassroots nyumba kumioche abatureti oche assistant bakumuga obwoba mboro kwanyoranga ando aba bagusara n'abamindo nakinko babwata aba bagusara na injini nsarete njibuno mugambi nje njakirete mwana inkirende boneke nene ngo chiko chandira abayo kwanyoranga nene kere report ya retro nje ngo batip nabatebinga ngo chanda abu make sure mwakoreki mwatamire irinde kogoika ubushahidi bwabora yani laxity nerororo nturarora muntu ore active
kuso oibekere jukumu yaye yogotaka gukora mang'ana aiga chikanisa chetu ngutumia turi chikanisa sana kwanyora ng'enchiri yogosara terimo nasi chikanisa mang'ana ndaro naroro mang'ana repu narororo mang'ana andi narora kini bono ubochai bori bachaite ng'ana yogosara yani nkiri gento kia maana mono kwanyora ng'ano nasi chikanisa mang'ana aiga tai nando onyora ng'a bono noene kero togotema mbari barabwe ng'a turarete nchiri ya kanisa abafuasi baitu mbatame gose mbari gochimata igo bono nandi bono ekero tokwenda nationally ebyombe binene gekwera ebyombe mbiro ebinene biense ya Kenya ibwente gotenenera mang'ana aiga buna anti-FGM board ebyombe binde mbiro ebinene kwanyora ng'a muno yo mintateba okoba abagusi osieto korekana turi buya ekero go compare ni chikabire chichinde bagosara kwanyora ng'a mbari go pay attention mono asa mang'ana yo gosara gusi despite the fact inge tore namba ibere kwanyora ng'a kuria sometimes it happens na to kubarangirie meeting barangiri kuna kuri at the same time bagotike ya gusi bagende yabo kuri ose bagende yabo manya maybe bakoranga barie babwato muchando monene I don't know but because of that nakia bagusi to agendereire ko gotangana samangana ega yo gusara nanda abantu baito sengi even the political class tungo tema turi ko ba avoid asega sieto ekwera ntuta political interference but we have had politicians montago tenena maybe motugari otebanga abana baito goika bakoreke wekabasaru inchiri eri abantu abange bagwanja irinde bachiko mwachikura bonekero umuntu akwandire gento buneki kwanyora ng'esegiri bono yeri ya teiko nyara kurwanika mbia mana sana Grace uko report usegento ukomanyikana ukorekana kebe reported na komanyikana they are two different things nabogo sahara ko korekana emanyikana ngo sahara ngo korekana lakini egente kikoba reported kegera kemanyikana actually ngankiara korekana those are two different things that is why tokumanyanga kero lakini gutwara the actual reports hakuna. Number 2 aiga bantu baito aigenda nonyekero mukora ndo musangirira kano oringa gusara muri abana baiseke kero mantako katenga akino le ronderare ndaro gusara ogambe na barabu wikasobo boringa abanyagitari bari bagusara chibesire ngabana bagusaba akatenga uri agusaba ebelibu seri mbiri ko seri butatu all so that tells you osaranga korete nkoro okay but kiroko mugolinga nkoro ta wancharan so the 84% abantu abange ngo equation bari but 84% toriko yemanya so kwanda kubolinga no sarete no sarire yeah igo kubori technical questions when he is one of them yo kubori abantu aki chibesire ngabona moko umunyagitari abantu bakotebi aya gusabana uwo boringa ki mbarenga iga kerasime mwagorere tu yanga kero mwasare tu wana kwe mukia magoko wana 15 batoba boringa mbarenga musare hakuna mtu anajibu so that is how 84% arrived at obotuki is a different way than kwanda kubodi directly ona ligwa kibekire buja nonye no mwancho murigererie umanyire naboranyara onye kwiburinga ekero nkaiba kumanyira nga kisi ntutangaine asabangana yo Ogosara Omwana Omonyaroka kero kende target yensengi magokoro muchando yo iga FGM nigo etagetiere nga by 2030 onyorenga ensengima muchando yigo erire kurinda sense ito ya Kenya matuka mega iga omoraibu ensuru Kenyatta agatebanga esigiye yibweneretere by 2022 yani go mwako yo gochikwera onyorenga Kenya yaito ebikoro binkoera bire I have no Walter oroche mwikere target yo sibono mogosuka mutu paka 2030 a president yaito I can say nga samangana Ogosara bana baiseke is one of the best and progressive presidents we have had keroko gereri asichinse chinde cha Africa I have not seen any other president or a commitment yoko kora mangana Ogosara bana baiseka sense ai so our president igarenge ambitious
mbekera ngese geusi ega ari nera ngonga bas iga bwatera ngenene ngegenteke ngewena takwera reason being ngegenteke gagetebete when they were in Canada kero mo wikaria bintumbire na ino moko boribwa maswari koruchinsi chino ebintumbire toko na kugererio goto kibokorokia ogokora ayebune president ebintumbire ororo tugwento kubeka investment in kuna abantu banyora mache abantu banyora chipara abantu banyora healthcare ingiyas nyagitari na siki bado mangano gosara abana abaiseke are akororekana agendere tukorekana so wa president agatene nagatebanga by 2022 ngobe kande structures chingia egera toteme tororenga ogosara kokwaye 2022 mwako inoro aba president eramba ya naye begete biya nainde akabeka empowerment ase kiombe kegia anti-FGM board kire kiombe ya serikali nainde twatwalira good relationship ntubuna Manga hat na barabu asokoreka asingia bato monto failiri ekangi ye president nintwe into abana inchi abatagandira takorega nteke so omura ina bagutwarira ngengia nere ya twaretenga by 2022 tokore lakini abantu bamintu barobarenga pana tuntotake tugendere so it's very possible that mwako yonko erole and onyorenga nturaru 84% because achieving a shift from 84% to 0 it's but I can say there could be a difference nainde onyeni ntunkari nkwebekera toreche targets no onyena kero oyore mugonda kolema gwebekera renga lero litengo nasegete kulendo ikagati ayigonyo orosire omoro ororanga tikanche ngendere morogoba kusemambi but I am confident nga buna abantu baito bagendere to gutwara obumanyi ngona gusukabare onyena ari stawosomia bale to ale gosoa gato chaka meeting ndoto yabanganche nyana mangano gosara bana baiseke kineke mira kyane nje mutankwana ratingo koraki tingo suka tumutevinga yaya tunturakana gatobera naye tonya kuesemia mambi na mambi ende nayo nyolenga gwatwara robomanyi then you make a decision by yourself kwanya oranga after mwaso omire na chinga kigete otevinga kwa chekonya tima nyitinge gente kana bakire kebega konya na nimbwata chinyaroka inye ibere na chisandira lakini ejibere go chinsiti ndiko koraki ndiko chisara mbia mona sana Grace na Walter asokubika mangana yu teneni na kunyabika bene bunatakire kubikwa mwanche muligereria Ndizi TV wansubu mugusi ekero tolege igase studio okwanera engana yo gukora ogosara abana banyaroka engana egendere kuiremeri anene mono gusi kero kende no bosoku ngagusi nindu zotanga ina se chimbwe chiga cheturu ne chingaki ekire byombe binge byasokire bigotema kigima gusuguma osengane yenere na wikirania ndoto y'umurai bwense by 2022 gokoera onyorenge ibintu ebitu abikolire kurende nenyare kane gose eboli ayabona mwanchu mulire anya gukora imbwe yiga koranjetiga ngochi bari gutumanyanga inki batakirete ere obo bigwegenteke ngintu kieke ngochi bari gototebi boigo igobona kabamo na into gwikomoerio ende gendera gutumari boliri yawo ngochinde kulisoma segekeke kerebosio wetera se namba yesimi eyuera se TV yawo gabo naboigo nabokumnyoka sensemo ye mitandao Ndizi TV News sensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube egereto sange ase obwamo ekiombe kya Manga Hats igo kirigati ebyombe asense yaito ya Kenya usaseriro balitu lya gusi kegendrete gotema sige kunyara ko abanta maigirio kara kwaniranga ke emirimo ya Manga Hat tutaraswanga kubaboli na ndiri bolirinde tuchakire Grace Manga Hat buna nateba ne kiombe gitari ya serikali non government organization ya chagete kare mwako 2012 une self-help group na chinyinge chiko chaka ya kinire ya kore mangana mange project ya kore project chinyinge ne chi non government organization chinde international ones ya USAID asa mangana afya monomona abaswate ababare infected na HIV na
babwate mpango orphans and vulnerable children asa abana bari chintakana gose batari kwenyara kuba support baras chinjira chinyinge ko genda chiskuru mono konyora bakorara baro konyora mono bari abayuri ba basirete ba unereri gumena wo bari mo na nyomba mbabwate gocha bari me baba konya kubagachira chinyomba buneje amangana adherence konyo mariogo HIV gocha bari me bakora na community health workers na boni gamba bwate ushirika na kiombe kia Catholic Relief Services yere international non government organization asumo pango wo koirani abana bari institutions of charity care jitu akarokire children's home serikali yekega kane gateba ngabona abani babwendrete bayirane chinka bana bakinere within family settings so mbabwato mpango yo gendrete sana orra bana bari in these institutions kubaira ninka within the community, the extended family. Igo Manga Hat ne kiombe kibuguliti obokoreri ubonge bwogokonya abantu. Kero kende Walter ekirenga kya Manga Hat ekega nkereke kero giachire nebinte byonsipi ekirenga kye kiombe kenkereke. Ekirenga kya Manga Hat kero rotse kibwate ebinte byonsi no ko improve obogima bw'abantu baito. Oroche etogota makurigirari nga yogore mirwabure. Kwanyora nga buna Grace atebire obere mirwambororo asa masomo, obere mirwambororo ase abana chintakana, obere mirwambororo asa baburaka. So ekirenga nkeringa abantu ababwato obere mirwa ase kinyorugeito no botaka ngaki Manga Hat ko bakonya engera banyare kuyimukira ligoro. So muno ekineke ekirenga gitekenene. Good. Kiombe bwate ekirenga kiya guchia saba gusi nande ekerotokwira na sentunde ya kabere sengencho bono ntagete turagenda sumutumukomoke ntukwane timona twara kwanire turasiba mache ekerotokwirana tugenderera nga mbintu kibi mwakorire gosemero buri kiye kiombe kya Manga Hat ibegete kwene kyanga ngukorire chisegi echi chionzi iko bono mwanchu murigereria tigaturenda sense mwende studio turanyora matangazo gusubonchureria tukoirana nkogendera tuli na Grace amana Walter korase kiombe kya Manga Hat iko bono tubise gusuka. Ndizi TV Obwansu Bw'Omogusi. Tali na kole tondo siri mwano yawe. Ngo karabon. Mora. Kaki. Ngiko mukunguya kokora. Natakando. Wataka kokora. Omonya gitali. Yana ere binte bimbiro. Omonya gitali na. Kayo manyete. Ni moti kiyo manyete. Yani nkono kumanya abana bachika kili chaitire. Ya yo mwana natakabu. Abinyarukana. Abana nasa nakandekererwa. Ya. Mwana nakandu. No mato mwana oyo na nyor buri wa fistur. Mwana ka. No mato na bakungu bakora bosongo bana mwana fistur barwarite. Kachuti keta biye ngana ngo soerande. Omwana oyo masoma yega ko gendanse. Omwana yega yo tikonyora abana igara nyayo ka godoro mutano. Omwana akora omwana ngetse kabye. Ya. No mato sereka ni kanita wana ko. Nga yo menyete ga iga. Aya bakango soere. Amangana Ogosara abana baiseke aetiro nechingaki. Kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende to baisa komasara. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Peak Uniforms and Sports Center. Nigoba Korosia. Nakonya Chianga. Gula chi t-shirt. Chi round neck. Collar t-shirt. Chi sweater. Chi shati chimekoni mienge. Ni chimekoni metambe. Ebitamba byukwarwa burere. Ne byogotubo moito. Chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira yenkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi chisukuru ao. Na boigo, nkokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, na boigo kobeka, amaliko asi chianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gosumwa kiresi mi root ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo gukorera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamana endo mwancho muligereria on Ndizi TV ekarotoko na gukwanira iguru yengana yogokora Bw'Ogosara Omwana Omonyaroka egekore kegenderete kwene kiwa nonye tari gusioka Kenya ngima nonye nense ngima kurende nigo tukuligereria gusiye ito anene mono ngana kitogokora engane yo agenderete koiremeri oseirete meri bono yabeire gasie nkongu gokora engane yo nigo tole na Madam Grace amo na Walter ime ye studio abo bakorwase kiombe kia Manga hat kerige gokonya gukora kurwania chisegi bunecho chisegi cha nyumba gukora kurwania Bw'Ogosara Omwana Omonyaroka nebintu binde binge ekiombe kyo kegokora igobana ogendera gutubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News goikolike Ndizi TV News andorole bicha yabarali bawo bali bwanchete njenonde Brighton noale amana barali bande no bale igokomanya waikire Ndizi TV News na nsemo ya YouTube nero Ndizi TV News otomekerengera ugalia liboli riago gosego pongeza omorobilio bono mambia igobana tosuka ekarutwiranire asentunde ya kabere bachigutumanyia mange nga inki bakonya gukana bagusinga tigana nembweye inki kero ekebe na intutumanyero rero ondo bwatekerengera likyo gwikirania asengincho chinga kiechiga chimetimoko emetambe yeskuru aliyokonya wale binte bigo kolekana mono nabona abana bali isiko nakonya wale binte biga bigo kolekana batote bigwae batatagetia abana basaru barabune kiombe kia Manga egerna intutonyare kumanya kuri nimbaro bako bali meyo morobilio bali kire wetera senchira ya Facebook Jared mtoto wa jirani agoteba niko tuned ndani no morobilio mbiyole manoko ruchinsemo cha machengombo no bale na Kennedy Gizemba Judith Hill agoteba good morning timenza kya na furahia sana enkwana yelitukolia lero ombali bakulika wetera senchira ya Facebook fan page ya Ndizi TV News na bali mokulika wetera ase SMS number eyo nabatebi ere ase TV igorabo akulika agoteba following the discussion on Omochando Bw'Ogosara Omwana Omonyaroka secrecy and medicalization of FGM has greatly contributed to increased cases of FGM in Kisi. Oyon Jacob Obadia from Manga hat mbia mono sana mwiwete mogendere kubwatu amo naba mino kurokyo kia Manga hat igombia mono naye totiwa maigonye kubwate kubolia baboli gigase studio egere bakwiranirie
Inki mogotokana ri Omwana Omonyaroka tasarwa sing'enjo buna inche na inche nabo ndabegati abange nabari togoteba ng'a iyu na embo yaito eki na egekoro giaito ntotagete gotiga totebia ngo obobe tuchakere Grace waya motaete totige gosara abana banyaroka mbobe kibororo Mbia mono eserikari yense engima ekwera tari Kenya okesigi igeroro na ribongereza abasongo ogosara nkororo especially aba bako migrate immigrants ense engima ya nabo eroche ng'a mwana omwesike tabwenderete gosara okoba yemechando mwana omwesike akonyora ekera asarirwe emechando yere ao number 1 asa afya y'omwana omwesike nekera akinero abeire omosubati kwanyora ng'a ekero omwana omwesike agosarwa ambe yemo tabwenerete gosarwa bunore iga buna Nyasaye agotongete nagotongete ogaikirana naende ekiegete gati kabere agateba gekoro buna egete gati kabere agateba omwana omomurasa arukiwu natebete lakini mwana omwesike ere Nyasaye tatebeti ng'a asarwa igo bono ogosara kori ngointerfere kore na omobere buna otongire kere ekimo kia omobere nkebwate emeremo yaye na kere kegosara ugo nkebwate emeremo yaye kwanyora ng'ekero omwana omwesike asarirwe cases nchire akorwa amanyinga mono depending buna asaru na depending no omobere oye ekwera mebere yaitu tebwekaine nabo akorwa amanyinga mono mpaka kwanyora naende oireteire oborwaire bonde point eyo nteto oyirorire kegima omong'ina ore nkagari ayigu kegima obo bwaseng'encho mbobwate oboritogete yes ogosara okoiga omwana omwesike nabo akorwa amanyinga mono kwetera n'enchera asaru wetera n'omobere oye gekwera abanto mbare babwate emebere na omiaka igo orwa amanyinga nabo omong'ina agoteba ng'a nonya ekero kwenyenyire obwembe nkorwa amanyinga lakini yoga neri egosaru nere special tenga buna orenyenya obwembe egechera nere special naende egasi yaye egokora kwanyora ng'a nkobere interfered with kwanyora ng'a anene ekero omwana oyo igo omwesike akinire abeire omosubati ore bwoya konyora abana process eri okonyora abana yabe enkong'u mono eng'encho okorokwa okobina riri labor eri agochikonyora omwana kwanyora ng'a egwetereri n'echingaki akoromwa echikoba chinyinge mono ekoera process eri yaani omaete ebwenderete yachaka number 1 yenda step 2 yenda step 3 mpaka omwana ocha lakini bono kwanyora ng'a chistep echiga nkorika chire gekoera parts chiomobere nchire chiabete interfered with kwanyora ng'a prolonged labor yacha somosubati oyo sarire kwanyora ng'a noendi riagochikonyora omwana yabidi okobe enchera y'omwana etari koigoka buna ebwenderete koigoka yabidi omosubati ori gwakwa amagasi tinkagereti ng'a it is natural omosubati gwakwa amagasi ekero akonyora omwana eyabwenerete enchera eri yoka yaigoka omwana osoka naende kwanyora ng'a due to prolonged labor yeiga ekoroka obstructed labor omosubati oyo iga maybe atanyoreti intervention mapema naba enchera eri omwana egotandoka yareta omochando okoroka fistula fistula ego apena ekero omosubati agochikonyora omwana ekere process eri yabeire interfered with etachieti step by step buna ebwenderete kwenda naende nakio okonyora ng'a Gusii ase chikaunti chia Gusii na Nyamira cases chia fistula echire igoro nonye clinic chia fistula echire igoro nabo omong'ina buna igoro twenge esemina gete omong'ina akabori ng'a kare ntwakanyorera abana buya naye twagasarirwe nabo ekonyarekana lakini kwamanya ng'a omochando oyo iga kero oiboire na oborema turi komanya ng'a nobwate oborema ekoe nabo oiboirebo bono intwe kwanyora ng'a twakinire naende twaiboreranirwe ase generation nogosara okoiga bono twanarire oborema oboiga bwaitu bono omonto nabo akorora ng'a ni kawaida lakini kwanyora ng'a ekero okore comparative study nechikabira chinde batari gosara kwanyora ng'a omochando bwa abagusii gose chikabira chire chigosara okoba igoro mono kobwa chikabira chire chinde chitari gosara nkioramentere Walter igoro y'obobe kero twigure oyatebire gati y'amabari akoretwo no gosara omwana omonyaroka kero kene nobwate kende oramentere ase obobe ogosara gokoreta nkokoreta korigenda tokoroka ng'a social differences ase abana
ino nonye muri gotebanga usemba salire ukabachire skuru wali baguchiesa useka barenkari baguchiesa ngotebane barenganje na salitu naye to salire. Okay. And of course omwana oyo kero kumuira kumusara ngo mu prepare ole bamutebinga nasikyo kumusara. So kerara aliengo na kubora ni bale ayo no salire ya ayo to salire. So no nekero baguchiesa sometimes ebakobeka na kando batagetiyo yo to salire asoye salire because their mind ibirengere byabo byabekirunga barahuya bare special. Okay. Ndonkere barorire ababande batarakorero. So again the affect abana assignment bako ba put in different places. Sometimes we have had cases where kunyora so mwana osali kuruga usi gachire eskuri ya sikobuna bogere aso sara gutari baikire banyolje ba osomigu usena mangano gosara igoro yogobe ere namanyite ime aya nganje ninsalire. So again tekyo kiamuletere birengerero kiamuchanda and also again taking create that difference agotaka kwebeka kando na abana banda se skuru yagera nonye performance yaye teko bengi. Number 2, kero wasarira omwana nonyega sito wasara ase emiake remeke. Okay. Kago kinake ngomanyare the reason as to why wasara kwale gokoro. Okay. Kare igayare tware goteranga urure kaba mukaba ise obere mukaba mara. So that means omwana oyo igarenge koba prepared later for marriage. Kero mwana oyo ikira manyire nganje mama nansarete. That means sigam prepared wono inzi koru koba mukaba isia koba mukaba mura omanyanga ere already na ere go ahead you go move into this stage. Kwanyoranga omwana or lose refocus from education also ere into many other things. That is why twatebanga amangana maritama pema arigoro ase ensemo yeto ya kusi. Okay. Na inde mentere tugoro asenginjo Grace na ere sabia kiroko genda sinyekitari chipo ese maternity ebikuru byite birigoro osbaite baita bagusi yabakura mbona o genda e general gali orora jena akorte gasi general ebikuru ebirigoro chinso monta koiraka ha chikonyoro mwana ayo histoire nkabana bangi nabo babori babatera akogote binga ochi Omonyaroka achi to murobaba usbate achi to murobaba konyoro mwana kurumurobaba bakama chisimi bado wakasa bado abanyagitari bacha bataba yayo mwana rosere tigatogenda tumukorere CS tumubare murusi mwana tigatogenda to tumuakamagasi. So again taking care gusi. Number 2, very practical. Ayarigereri mono go Citizen TV a program nire ya Margaret Kenyatta first lady yogo kora mangana surgery fistula una Grace ereza okonyoranga enchera nere abaswati babwata chinchera ibiri abwate enchera ya aja ndogo na enchera ya aja kubwa wakati anaenda kuzaa anararuka hizi njia mbili zinakuwa njia moja bono kero arego onyarego soka because hauna break ya kitu yote. So togo soka toko nyara gokwani onde toko genda hande chiro togo chia kanisa togo chia nore kagabo. So I think it's very expensive. Very expensive. Nobody affords that here in Kenya. Koenda as a repair ya fistula. Serikali wetera service first lady egachana igentuke korkunga fistula camps. Icho chigocha asechi county mono kuna kisi muskuri Citizen TV igahiga gusi ebagocha gatatu mwaka and ebagocha ba camp almost 1 to 2 weeks tebugonga ondena roboto urere ba fistula yenda level 6. So again taking care of roin kisi why asiki bagocha. So on to beta mate babarenga ya ntu agasalire wono no nyeto gosara kwanza kale twari gusara bobe rere togo chuti tundu ndorigo korabuna ndoriko bande. But ask yourself asiki gaiga gusi every time fistula comes chigo cha gusi asiki gaiga gusi fistula camp chigo cha gusi omwancho murigereria why na babori tweboringa na asiki ntwe county to ya Kisi kirigento yani wika kitonyorega iga mangana gender based violence tuli number 1
Amang'ana y'Ogosara Omwana Omonyaroka number 1. Amang'ana sijui nini tuli number 1. Tiga twebori egera tumanya nga yimbura yachagete gutotwera ase ngincham bimente koragana ne clip keri na batomerete abantu betongote abarenga intwe ase ngincho twachira mona isaba nyagitari usi squeeze bana bange mbari gosaro n'abangina bari bare gosare ikenka basari bari mbayo rero no munyagitari mono use sometimes maita abantu bete bamaite ngondo gwensi bakore gas nyagitari no munyagitari sometimes abo konyoro monta agosoka kuruka igari nyagitari gose nechi file ako banga kago chaka ko mu daktari sandero konyoro use abande in fact the cases of konyoro monta akora nyagitari yago sibi cleaner cleaner se jonita konyoranga abantu bamaite nga daktari so abantu abo bonse babe kwamo bontoli yonde gwensi omosara mwana gutware argumentinga asengencho natumiyete umunyagitari osaro kokwana nokuya umunyagitari namanyete sagoika eta affect omwana but not knowing n'umuntu watumeka ereganga yatari mwana eganga yahene lokomo you see so even clinic yechirenka ngani cyo umuntu abete clinic ari mu agensemo asengencho ne biashara tago kana akwanda ko mutenga yayo umunyagitari nembo atachiri bubere gayi era he will do it asengencho ne chibesa roje Madam Grace tiga tukwanire obube nando bobo mwanchu muligeri roche ni goboro bunge mono kububuja bwe koreke akobabuja kengambo iyo kero kende tebyango mwanchu muligeria aise konyorekana ka okore ekyo inki arakorerwe osabantu mbao boe maite mna twachakariri tangani twatebanga lichi kongo ndirororo lakini montaga tebanga nunguria na konyora nande mbamanye tibuya ngaise gotoka nki arakorerwe babekango burunge osabantu mbao boe batigegenteke dara kwanera igoro yo kera bwat anyorekanire nki yakoba amabinara mange mono asaba na baita baiske mbare bagosaru nanda bayibori baito bari koirana barigereri nganga kikwabwenete bangi nabangi basara bakora banya kuyeka chinyama abana mbare riba kubwena inyama yachi yamera ari asasaru inyama ikunyakomera ande nkoraro turabasubate kero tukubachara matu inyama yamera ande tumete nganyama eritiri gochiera kwanyora inyama yanyakomera ari asabusara no mwana ori okubabono ngina tachiti kubwati amanyanga kyabwe no mwana ori nereta maiti obwoba ande tamaiti nganga kyabwenrete ko kwanyora mwana ukina ande mpake kerago cha konyomo nari mugako yago cha kumubori nganga kyore kwanyora ngabona chi family cyabonekira kwanyora ngakero mwana muiska asariru ekero engineer abana muiska no mumurako react kero mwana mumurabe initiated akutwara pride gete akwerora bono beru musacha no shyness area agatwara yera over very courageous but the opposite happens to a girl kero mwana muiska abere initiated uposuku ngoso abore ukwemanya ngoso akore ukwemanya okugwacha in a bit of a negative way especially kero mwana aromokase miaka atara ika maturity level iri akonyara kwemanya na gweska kwanyara mwana yegekera asariruka aromoke yani engabuno koigore getamba kiriki atubeta amaiso innocence yayera kwemanya over timid over musoku shyness yaso obogima bw'umwana ori iyo wa affecting and correlating kagaiga abwase muiburi mukusibana tengo mwana ono bairuya wono tari gukwana unaga kwanire wono tari kunya kumnyoka unaga myokire we bango mwana oyiga bono obeire secretive bone bintu jakire gokorera asumusunde self esteem self esteem yayeira nanse mwana oyo riarenge class ime andi nabarengo mwangu sana kubugorio kuboko igoro woniga ujakire kwimanya ndabo kuri ngakinyareba
akondore, especially if they're in a mixed school. Ikoro mwarimu musacha agocha kubasome. Bono tari komorrabu na mwarimu. Bono akomorrabu no musacha. Because bono obeira aware na what is going on. Ibintu ebiga byonsi byachangia omwana ori ochaka goswa ense yaye, ochaka gokora ibintu byaye kwanyora ngo na performance yaye yachakire koira nazo. Au nara mangana tubendrete kumanyanga anga key initiation ye go affect omwana omoiseke, which is more negative, and like omwana omomura akoba more courageous ochaka bono kuba ogokora ibintu obuya. Ase gento kwa buri goro ya amachiko naro chiko ya Kenya ndiroro very strict. Chi act chinyenge, this is the FGM Act, this is the Children Act, this is the Constitution ya Kenya, you go protect ya abana from any harmful act, including FGM. Ekero oisuguto ikana nande ngenjo yo gosara ne nyingi. Nabona oranyore ngatimbu ati mwana nande tinda asara, lakini bado mbwatu okoba yo gochanga asamangana yo gosara. Nga inje buno moyibori ngise koiro mwana wanachi gosara. Igo nabonko bwatu ekineke baseri chiko. Ngise gosara mwana wana barendera yo igantu basari traditional berire mbo baseri chiko. Monyagitari tigato tukwana abanyagitari kuno biyo minta kwana most of them bari banyagitari but rende the umbrella tamwe obonyagitari atoko gosara umwana omweske it is illegal. Otare igabuno tokubogori chiandi bag otogekane ko bogorite ibintu byo gosara nabona obwembe obwataka spirit obwataka pamba iko bono nabo kubwatu ekore yonko bwate intention yo gochigo gosara ekora kwanyore ne ebyombo byo gosara. Ni kero kende Walter kero yekiri gabo kero kwa bwatru ne binte biga efaini engani na kyo wakwa kero gwatokire na manganayo. Okay, nara wone nagenretenga kero gwatoikandire na mangana nene nyumba yao kwena ndire nyumba yao yatumikire gosara efaini neroro depending na the act gwatoikana na bogusibu emiaka 7 years. Not exceeding I think 7 years, depending on the severity of the act. Nande fine in error, I think 200,000 or wakana na arungo variere lakini not exceeding 200,000 depending inga magoso kiwato ikana ko koranaro. Yes. Pairore e point ye yugo ye fine. E fine in error rogusibu na bogusibu mbake miaka 7 asa magosora to ekana naro yogo saru mwana mwesko sonye togo sibu na bugwaka ne fine 1200 depending na magoso wato ikana yogo sara. Fine nene sana go mwanchu murigire tari gintu togokorere cheche osobanto tonyagosiereria nga nchitinda nyoru serikali tegecha kumbwata na bongo kwa umwana noyone iga kare kwanyore kanire 200,000 yogwakwa ososibu emyaka 7 mwaka ya mbake miaka 7 gabukia kea korengana ngana kikwanya uruko gukora magosa ngani narege gukora kwa Divina Mora kurosot mugirango agoteba nkwanirie Grace na Walter asenkwaningia bachirime ya Ndizi TV abo bagopongeze gepindi. Asante sana Geoffrey Onyancha korotabaka agoteba Sara nkwanirie bagania studio babikira mangana burungi bunetakeire kiabagusika moranche tigatukure mangana yogosara omwana omonyaroka narego gukoteba tiga barakwanira akeiguru yekyumbekyo egere abande tumanye ngocha turase kyumbekyo mbya mono sana Charles akolikaiga agoteba mogotu kurochinsemo cyanya keyo agoteba nimbwatetyo morobelyo kwania abagani baitase studio ande mbya bagendrete kubika enganeyo abagusichinga kicheikire tutige amangana yo kurinde bantu mbali kuigwa abunkoruchinsemo akolika korochinsemo cyanya keyo. Asante sana Edwin Omoke akolika kurwa Kenyanyere bumachoge borabu agoteba nkwanirie abanyagitari gabwase studio barukira abanyagitari andotebire mbuya mono asenkwana yeritikolia rero gakimwanya getinge twari gwancha tuigwe tutigabana abanyaruka babebuna bare asengenchoko no kubaunereria ibyo nibirengererio gati yabarigereria baito osomurigereria ogendrete kuira chinga kichae na kurigereria morobelyo bwe chinse chiga ekero ntaite tuske mutu wake nganchere nena bogo chimenta
nataka ukwanire amangana economy na gusara kwa bana baisike origireri nkanya chibesere ngo spend and origireri nga what levels of families chigokoro gusara muno esikurigeri abantu bari twataratebenga baikirasi benyarire kwenda mutwe bange bahagomba igusara bana but chi family chinyinge bari bagusara bana bari konyoranga mostly they are struggling bose barasegete gatiaiga baraikase benyarire gusoma twatire bitumono usikurigeri for example ngo bangore gusara omwana omoiseke gore toro omunyegitarika no spend at least 1,000 shillings. As economy ya lero 1,000 shillings is chinyinge as umuchi na indega asiora kore oiseko kaoche konyora 1,000 shillings abo konyora nga wachira motoka habere go satatu osabande mbaka go save kiombe konyora re kiombe akobera romba kemitinye tatu baka sita omwana gocha kwa wewe bese so no roche the level of effort ekobekwa konyora bese nenchire gotumekwa igo FGM nero ngoretero bulemerwa sense moye chibesa ekero muisiko yo kwa musara bitkyo likoro go senendagera ore nyama ore kiwe kenyomba umorero ore yanga abokonyoranga you have spent about 5 to 10,000 shillings neyo yono muchi okonyoranga ebesa yo gusara omwana gwaye bwate lakini kirako ira ne school efisi yaro no gocha kwa mbona umuyoboringa uno mwarimu ngaki akyo montigere jiwikire mane gocha kwa koraki mane gocha kwa kichibesa number 2 netorgere pattern yechinyomo aiga usi waswati abange bakonyomo gochakera emiaka 16 mpaka 24 ekera chire senyomo kwanyoranga by the time I wake miaka 30 ukolere konyora bana by the time I wake 35 latest 40 batigera kubera no mwakoe 35 ngare paka 28 batigere koraro gore robomo korare nyombe yemo no mwakoe unganyire urigire agatanda kaya korara chokoni kosakorara aliyero Tariko singumene litore ne togo gamba na ndio tunaba tokamba na bwe binyoro bago totebya abangina abanyene wanasema asengencho okonyoranga ando wetomba manyiteke usi liberera riri gotoka ase family likogera omusacha nomungina babera amo lia elire okay you see liberera riri akora lia sirire so asengencho mugaka nere na ategetenga kera murwa banga kitogo kora na intito tware liberera so muchiwe no mongina nere muberoye kolengara buna salire era riri akorire ya herire ororanga dikango chandika chisegi kera murwa na inde asengenchonga a process ye taringa ngo igubuya asengenchongo ikare na igogororo mono ngo chandika mono nganye ngende mbere chokoni usanarara yero yebona igokoro kinga ogosara omwana omonyaroka na bukubwata amakongwa mange that is a big effect eroro as a marriage yaito yebona weskorgeria ase boda ntorega ike boda yaito na the low community wantu baita anyo amete musubati yo mutangani kurusi kakwenda kurikyo umuntu kabere kurubobere ogenda sababu nariyo asengencho echinga kinebiro munganchire togenda subwanga ke kolinde Dennis koronya chugo agotebanga nare goteba abasacha tobe motwe asugukana amangana yogosarwa kumwana omoiseke igo challenge ria bagaka bange ngatenena imara mukano gosara kumwana omoiseke asengencho echingaki nebiro tukwanire igoro ya Manga hat ndomanyita mangane gokora mwato tebiga ikirenga nebintu byonse gokora including esegi yokurwania gosara omwana omonyaroka ase kerengo gikomiga irenga morebe kere kyombe kiyatemire goswase binyoro na makoli kera chingongo asarongoro iturwa gusi na kurwania esegi no nyetera yarabi esegi ne gendrete ekyombe kya Manga hat
program chinde tubwate ngosoka tore ya Nyamira County lakini ya FGM etore ase county ya Nyamira yoka nande kwamanya gochi sub county ya Manga yoka buno yo mintateba ntubwate chi sponsor faito abakuru ku donors our donors go specify bari ngenje batete mokore gas ngenje ba specify ngenje batete tokore gas asarake igikege tambe erinda abantu bayibu ujumbe yegakwera ene culture tari gentora buke mambio onyore nga watikire igobono mbato tebetinga emokorase sub county ya Manga yoka no twabera se miaka bueno mwako sababonega togendre tukumuva sevinyoro house to house door to door inde go semia abantu baitikoro yo gotige gasi akini bona ase platform ne yega bona no tokonyara tugukwanira abantu abange bona ari ase tora ase kenyo sub county ya Manga oikera ase ensemo ya 10 na bonda tebenga twakorire nabo turanyore isano isato ekwere gasiero twatemire gukora ni eribono turi restricted ya sake lakini abwa sake twatemire kwabusa mpaka Nyaro mpaka kerase iri nabantu abange banyorujumbe yigaro yukwaruka kaibere jikire kere etakere ko 10 out of 10 lakini wano mubwate 8 out of 10 ibere chinki muchando noro liko se challenges nchire cheche challenge buna bone challenge nene twanyora umwaka twaba maiga tutamite tinone kerengo gitu no mwaka yo 2020 covid affected ngi twengo korega I think kero monta na bet affected ne nchirende na ronto bwata mangana itorende technical sengine funding problems and restrictions ibere echiga bono no chigo chia sirira gatika bere gabo na mangana na boko nyore mwaka yo nindware tugusina na twaruborweire gas ntura kora bona tobento kora ivono ndatebenga natural factors na chicheribire lakini area stoko nyara igasiero ngokora to ayo kwanire Nyamira atumete gose kisi yetere toko yetika magega lakini ntoko yetika magega ase ngenje segi yonsi ne bwaterane teme ase county ya Kisii ngakioro chekero korengania umwaka oyo era 2021 which magega na bono yiga 2022 chagete oyore ngana ore target egere tolo sinto koru muchando yiga ebikoru igoro yesegi ya FGM oroche ngakiere asomwaka oyo yiga akarotoro mutinyokani a behavior se character ya Kisii na Nyamira very different as Bw'Ogosara Omwana basically that is why a prevalence here whatever so what okoro ki 4% go cut across Kisii na Nyamira Kisii tetigire maiga singincho twote abantu bwate partners Kisii ntobwate a partner okorega as Kisii County korokunga SICOM we are a Center for Community Mobilization and Empowerment so SICOM ya okorega asi arianse mo ya kitutu chache of na barabungo somi bare in the same way Manga hatego somi ngokora bare gasi nechi school yombe byabangina wetrase chikanisa kwenda so we are hoping nga later ngotwara tore okorangeria kuruchinse mochinde chi county Nyamira buna sub county chinde Kisii chi sub county chinde ngana kine ntudo okora moto ikere ngotanda balikire kuru nyachoboroboro ande kuru Kenyanya ande kuru South Mogiranga na intungo twara torega ngana konanga twasomyo mu gusi as a whole batonyora nga chinguro chito gochire chinke that is why in Kisii sikomugere kututu chachano and in Nyamira Manga gere Manga sub county mwensi babere mbaboliri swali likiro montera neri mero beliki mobegete bune byombe biga nyene byokurwania chisegie chiga eri goikera ekore binte ebyo binge bigokorekana ime binyoro asa abantu bataranyora information bya bono mero belikeye mwabekire osimo muganite kobeka egere mororenga twikerere gento yogorokonga 0 FGM Kisii yeito na Nyamira yeito asegasi yetu number 1 ofisi yetu noire mashinani imekabisa kenyoro imekabisa aria stogo ikeria abantu bari to targeted number 2 our target
beneficiaries bari to reach na information yiga n'abantu b'ibinyoro kawaida bona ng'encho tokubachora togutumia abagambi the lowest level au barakuru abaturete nabo togutumia rinde twanyora chi group chiri chiabang'ina chiabagaka chivijana chiri at the lowest level rinde twabasemi igoro yo kwaruko kwiga. Number 2 eng'encho togokora egasi yaito buna oyo mateba ng'abagaka mbatakire batokonya sese igiga etogotarget both women and men na youth groups echire both male na female ekwera segite baswati bokamba kunyanya twamanya gocha school ekwera we have the victim is the girl orio ogochikwaruka gosuikire kwaruka bono ase area gatokora egasi school chiri chirororo twachira bono na chi structure togotumia konyora abana twagenda abana bari right from bari nursery twachaka kobaho basemi rinde mbagwendete bamanye nabo uranyora umwana bwekokanire wekonyire unlike umwana utamanyiti yo twachaka kobaho basemi right from that grassroots level twamanya gutumia abagambi at the grassroots level yore nyumba 10 abatureti twamache assistant chief twamanya goche chief mono na butokora na barabwigas bono ekero tokora igo kwanyoranga twaikire chikona chiri ase maybe twengo chakere county to astotaringe gocha goika yeah Walter tumedina engiora mentere iguro yemerobili eri gukore segie buna Grace resire tutari town tokora gasi binyoro nari binyoro no amana ya gokorekana muno oto none town naro gokorekana ndugota bagusiba minto bale bakamachingu akoika December to mwana koru America bora tasarwa ose paimukio mongi na kurugaiga bamuira ogenda komanyangana kiago koru mwana so intervimbiro what a program in the alternative rites of passage you can take Grace higher okay alternative rite of passage I think it's a nationwide strategy to eradicate FGM whereby abana bakoretwa amabuna ntubone tokora tokoreta abana mo toba amafundisho amachiti kubwekana buna ari bakairo botenga amachiti kubwekana gekwera nare tofauti yake riri abana bagasomibu bauchikwaruka chinyaruke bagasomibu nakibauchikoba abasubati abayasemeje lakini boniga abana baito goika basome bono nabo tokubasomi gore yamangana buna chimbu chingia utamaduni yeto yo mubusi who is the key person without the cat bone tokubasomi chirusa mono ekere school calendar go chakoira na nomo ruse mutinyo kane ruse mutinyo 8 ne ruse mutinyo 12 twamanya kuba kore graduation ceremony ari bona bagorerwe yanga buna bakagorero by with certificate because they have graduated bakorerwe shere kabisa abagaka abayibori babo bacha baba seseni mono muibori mugaka yekwera is the decision maker in the family baba seseni korwaro bono abayibori abayiga ba declare korokwe public declaration ba declare ngabono intutu amwire ngabana baito ntori gochiko basara yes alafu na inde ekero bono mna abana bari mutimo koiga mubwate some of the girls right now ase kyombe okay bono buneruse yego mutinyo yo itate mutinyo gatatu twatwarete our first meeting ya the ARP usually to abasomete and tochitwa tusomi mutinyo 7 tochitwa somi mutinyo 10 alafu mutinyo 12 bumanyigo cha graduate bari kero kende baikire gokorerwa ogosara koiga barabo ngakimoko bajali ngo chabara sekyombe kigose ekoba very tricky because nabotogo kora program yega ya FGM that we cause harm yani to nando nyore tware sirime chandene ekwera nabotogo tenga bana mbasaro lakini gati yabo mbare bayikire gosaro ikobono kuika twabeka mangana incheregete rinde ntoreta discrimination asaba ikaba ikirigo saru irinda aba ikaba ikirigo saru bono mbaro ranga barabona bugima bwa bwerere so bugima bwa bwasarekire ngobone
ase alternative rate of passage ere togo target baria bake bari toroche ngambare ikagosara lakini we have programs chi school chikaro chi school chigo ere kwenda tore twabasomi go ya FGM life skills bona agwe tokwira general because skills yechinji bakonye ngana bari baikire gosaru bado they still need those skills Walter naro kubuli sideke yamaiga ribagaria basacha sogokora FGM ase enusu edeka Boniga strategists chiri mono ngosoma tere inki organization chiri chine na chigo kora strategies chiri chigo tumeko mono na basacha go take lead asama na FGM oise korigere no nyane program ya UNFPA iga Kenya the lead na basacha ba kiroro reason being basacha na go decision makers mostly no nyane ba se liota gitego chiko sa ro mwana no muswati igota ite kole nyoro ko wasengo asomusacha omusacha aise ko kana muchi from the word go nganje ga igo muchi oyone bana mbari go sara namba go sara umuntu na baho kibeko mo birengere bya yemenga ga iga muga na kanete maybe gara ende bise but it will be known ngantubune family yeto nturi go sara bana so that is why tutageta basacha batwara umanyi and they take lead asoko make these decisions both at community level and at family level ngantu amangana ogosara tabwati any benefits in fact gabwa tobo bemono kubwa yawone wensi warenge gocha batoko asante komenta naega role ya basacha is very vital agasi program chiteke tokomerana na abaga kana bangina tokoreta mangana parenting because FGM FGM yakorekana it's a failure in parenting. Nanda failure in parenting as mono monaba usie gocha because the father is absent. The kissy father is usually absent from the home. Ya omongi na ribaga. Okora buna tagetemba kamangana yogosara. Igeto gosaba bagaka. Abara batata babana. Bairane. No eba kori. Tigana andi baikaranse be wori ngonkorigeri. To origeri omwana osarire. To origeri omwana ori moritota maite. To origeri omwana okunywa sigaro tamai. Which is the main problem as the family chetu. Kutogo sababa gaka babwatira nabangina asukorera abana chinyumba chiabo. Naga nikangantu agenderera lakini bone producer ne wantenga chinga kicheino ayasara mona Walter na Grace chikiriro mwelio ande kendingi otora akore tugucha konyorana ande chinga kyasengenjo is a broad topic. Egane dia antu mora eresera sobwime. Bono engana yao yo mwelio Grace igoro yengane ya FGM iya ntonda tebye motegeru mwancho tikatubwaterana aso kora maya nukwara una matemo aso kaba kusiba kaba namba tukesisi necheso tikatubwaterana asama amaya timoki community yetu igoro asamangana amaya nari asama be tikatubwaterana kunyakora Walter ngana yayo mwali igoro ya FGM karatugukora mbia mono sana Ndizi TV asante sana so ribaga gocha ko kwanira mangana yogosara kwa bana baiseke and to sabanga kamera nyo ribaga mambi na bado motorangelia egere to kwane naende koigunto gwata mangana yechisegi cyanka narogusi kebuno gweta makori ari gotirembuka ya nebikuro abantu bakominyokani go kuminga ke obwanchane bogwenda ko basenka inki abantu bakominyokanira monoiga gotwata birembia mono ntino goteya abantu bamintonga gaki ebintu mbere to gwenera ta kumanywa buna Grace atebire asibiro byo buna ogokora bya samatemu taringa samangana ogosara ngomusi nande kwara rero sikorgerere ngomusi in the last 1 week tuabeira se news mono kosengo momuro akorere ki boda Nairobi ndo momronde na ndo akorere ki igoro na ndo goselingo ite tonde ndo monto naro ite tuokorige chikura maataria so gosaro bana baiseke no otore kwanyoranga igendo kigo to sanitize ekne kemo ngo ya mo itirega bana wetu batanganire let us make positive news always twara area taribe no mukusi gombia mono sana naende I hope nganga kichinde tanyora ribaka egero to kwanera mangana ya sobwagari asante sana Walter na Grace na kirembia mona sobo cha studio asante Mwancho murigeria wikira bono to wikira mwelio bwinkwana yeli tukoria rero tokorega naende jumaine gocha asomoroberio bwobo chenu bona botambe ni gonkoro kwa Sara Nyarange on Twitter.